Malawi Today. Mwaeka angoganizira kuti 5 years imene tazunzikayi ndiye titampasa uyuyu chikangawa 5 years ina tikhala moyo tibidiwe mwayi tili nawo umabwera kamozi pa zaka 5 okonza ziko osiwina koma ndifeni yake tinapasa chakwera atati anatuza kuti anyamatanga siyani wakakamira pakanafuna akhese mwazi musiye akwesa ndiphada tinatenga boma kukapasa nyamata onyamula makatoni kuchipiku mwaliona dzikoli mistake tisayesenso sitikufuna kuona zina sitikufuna kuyesa tikufuna munthu amene anazichitapo tinakhala naye tinaona ntchito zake tikudziwa ma connection amene ali nawo tikudziwa kuti akhoza kusintha zinthuzi mwachangu tikudziwaye munthu amene palibenso ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kuti ife timusiwe Malemu Chilima tinanzo ifaja ndani atati kuti tinziwe Kabambe tinanzo ifaja ndani apa tibweresera ndani mukuona umezi uchokera akulu ndi mdambo mozimira moto chimene amaona atakhala iwe wokakwera buluga muyo sunga tani tithokoza Profesa Polibasa Mayi ngati bambo wathu atati azunzikana afe atilera lero anaziwa kuti ayanawa ndi apezereso mayi tisithandizana tibibiwe komatu si mayi wamba iya mwina summa muziwa Jane Ansah mankhwala kuchipatala mapezeka pano aliko mafuta pa filling station kumachita kuchemerera ngati mpira zikuyenda mene amalanda boma ali pa filling station mafuta nayi 600 kwacha pano ali pabwa dola ilipo chakwera wakhoza alephera simple nkhani yosavuta iya achana nayo tikufuna munthu amene anapangapo nthawi imeneyo zitavuta ndi kashiketi atabwera atati anakonza zinthu chakwera mmene amatenga bomali ndikokweza tuzili zozaza chimanga madi magathu akugwira ntchito ma-institution onse feteleza anthu amapeza mosavuta tola anthu amabizinesi amatakata pano zankanika achoke asachoke chakwera achoke chakwera ndiyamumvesese palibenso running mate ku Malawi kuno oposa Dr. Jane Ansah anayamba ndi muluzi acheya kusankha Dr. Jane Ansah kukhala High Court Judge mumvesa amuluzi omwewo anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal acheya atu kubwera Malemu Bingu mzimu wawo use mumtendere anasankha Dr. Jane Ansah kukhala Attorney General mzimayi yekhayo Malawi muno amene anakhalapo Attorney General mzimayi yekhayo amene ali Supreme Court Judge okhala ndi PhD ndichifukwa choti kuti doctor mukumvesa kubwera Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Tikunena ma president atatu kusankha munthu mmodzi mwemweyo mipando yayikulu ndi mphepa iyi pali mphepa apa mungafananize ndi mwana uja akulira ndi mkazi wake uja tanena kuti zinthu izi zimafuna anthu a serious kuphatikizapo ayang'anira bungwe la African Union yotesa
Katangale bazaka 5 Dr. Genius Masaya amene akuti maonda atuwa wagula inyike jala mwamba TPP wewe siko mazambiri tamvati au za dati abeze mpata aina kupase ni moni ndimawa amene owe mundilole ndi azusa Vice President atu Honorable Bright Msaka kuti nawo alankule akatha atizusira running mate siko makwambiri Zikomo moni nose muli banji ine ndili bwino komanso ndine wosangalala kuti ndabwera pano mwandilandira mu chinyinji chotere ulemu kwa Honorable Suleimani a National Organizing Secretary ulemu kwa Regional Governor Honorable Chikwanje ulemu kwa Deputy Secretary General Abamusi ulemu kwa Deputy Director of Elections ulemu kwa Director of Women Mike Ndewu ulemu kwa Ashado IMP atu alipuka ulemu kwa mfumu watu ajali ndi mafumu ose ine ndikuchoyamba ndikufuna ndithokoze nonse amene mwafika pano ndaona kuti muchanenera afumu athu kuti uthenga unafika nthawi yotayika koma inu chifukwa chokonda profesa chifukwa chokonda DPP muli pano ndikuti zikomo mafumu athuko zikomo mwafika inetu kufika kwanga si nkhani imene ndabwera pano ndionena kuti ndigawane nanu masomphenya amene ali nawo aprofesa pamene akulowa mboma DPP oye taona nsewu watala sichoncho umene uli kuno nsewu watala uja kuti ufike kuno kudatengera profesa kukhala pasi kukhala ndi masomphenya kuti koma kwachale kuja anthu akumatuwa aziyenda ali woyera ndiye kutsatira masomphenya amene lero tikuona nsewu sichoncho ndiyenso profesa ali ndi masomphenya masomphenya ake ndi olembedwa manifesto tikati manifesto ndi ganizo limene atsogoleri amakhala nalo kuti ine ndikalowa mboma ndikufuna kuti ndikachite izi ndi izi tikudziwa kunena kuti aprofesa akufunanso kulowa mboma kuti akayambe nkupitiriza zitukuko zimene adayamba zimene zidangoyima ndipo iwowo ali ndi kuthekera timanena kuti ulilere mkulinga utayenda nawo kodi profesa sitinaende nawo kodi zintchito za manjawo sitikuzidziwa ndiye tikufuna profesa aja abwere chifukwa na profesa amatanganena kanthu amachita chomwecho osatanzathu yawa akunena kuti mukabereka mwana akabadwa apereka 5,000
Sunday asita achoka apa apita kumangochi akuti iyayi anaokhaokha abadwa kubanja limene adakalembetsa kuboma ndadzilandira ndrama pali nzeru pamene aprofesa sali ngati tonkhwetonkwe ona akakhala pakuda nayenso ngwakuda akakhala pa green nayenso pa green akakhala pofira nayenso kufira aprofesa zimene anena zimene alonjeza amachita zomwezo nde manifesto iyi ndi masomphenya a profesa ndipo masomphenya yawa ndi olembalemba ndi osayinasayina akungodikira nyengo pamene inu muwatenga nkwayika pa mpando kuti boma ndi limeneli akuyankhula kwa ikazimai akuyankhula kwa chinyamata akuyankhula kwa mafumu anu komanso akuyankhula pambali ina iliyonse ya miyoyo yathu akuyankhula za chakudya akuyankhula za fetereza akuyankhula za ndalama zakudya akuyankhula china chilichonse chimene chikutikhudza ndipo masomphenya yawa ndi masomphenya otitenga ife tikafika kukanani kucha kwa manenaku nanga moti kukanani tikafika angotika pa moto si choncho ndiye masomphenya yawa ndi otiphula ife pa motopo masomphenyawa akunena za sukulu kunena kuti tikangolowa mboma sukulu kuyambira standard 1 mpaka form 4 ndiye ulere ndiye ngati pano pali ena amene munaleka sukulu chifukwa chopanda school fees ikangofika nthawi yotsegula masukulu thamangani ku masukulu aboma school fees olo ya ulere asanaje sizingachitike kungoti pa 17 pafika aprofesa kudziwa kokatenga chimanga chifukwa anachitapo kale mbuyo nkhani yakusowa chakudya ikhala nkhani yamakedzana nkhokwe zimene boma la DPP linamanga mulibe chimanga ndiye aprofesa masomphenya yawa aonetsetsa kunena kuti m'manyumbamu tikhale ndi chimanga komanso sati m'manyumbamo khamo koma nkhokwe zathu mukhale chimanga inu moyo wa munthu pamakhala zambiri zadzidzi zadzidzi sizinayambe kugwa pano kusowa mvula sikuti ndi pano kukhala ndi madzi osefukira sikuyamba koma profesa ali mboma zonse zimachitika koma timagona ndi njala chifukwa iwo amadziwa kunena kuti olo ena amakhala kuti sanakolole mbali ina amakolola ndi chifukwa chake maadimaki misika ya dimaki inalipo amati kuno simunakolole ndeto akatenga kapena kunchewu akagula kunchewu kunena kuti anthu anga akwajali asakhale ndi njala
komanso tikalowa mboma masomphenya yawa anafufuza ndikuona kuti Malawi muno akatolera zonse za misonkho zimafika ndalama yambirimbiri kutchula kwake nkovuta kuti tipetsetse koma mwachidule ndalamazo zimafika 6 triliyoni kwacha koma ndalama zonsezo zimakhala tikulilonga nda profesa adayiwunikira akunena kuti kodi anthu amene ali kumeneko amadziwa zimene zovuta anthu akuna kuziona ndiye anaganiza kuti pa ndalama imeneyo achotsa 1.2 triliyoni ndipo ayigawa ma-constituency onse kuphatikizirako constituency ino chaka china chilichonse constituency iliyonse zilandira 5 biliyoni kwacha 5 biliyoni kwacha imeneyi ndiyachitukuko amene azikakhala patsogolo kuchitukuko ndi MP anu kugwira ntchito limodzi ndi mafumu mukangosankha bola kuika mukatenga MP amene ndalama ija ikapezekeni kunyumba kwake ndiye izi zikuonetsa kuti aprofesa ali ndi chikhulupiriro mwa mafumu athu kuti mafumu athu ali ndi kuthekera kukhala patsogolo kwa zipata za chitukuko kodi mafumu samene amakhala acheya ADC VDC ndiye mafumu muli ndi mphamvu yonena kuti muona chimene chili chikufunika kudera kuti chikapangika ndalama yake ndi 5 biliyoni ija pachaka kodi potha zaka 5 ndiye kuti ku constituency kwa Jali kudzakhala kutalandira ndalama zokwanira 25 biliyoni kwacha kodi Jali idzakhala chimodzimodzi ndipo cha profesa amati kuno akufuna kukhala ngati mu Singapore ku Singapore anthu anali wovutika ngati konkuno koma chifukwa ndalama zimene zimapezeka za misonkho anazigwiritsa ntchito bwino osati kutenga ndalama imeneyi apatsa mfumu 50,000 apatse wina 5,000 chitukuko chimenecho mbala zokha ndi zimene zimachita zinthu ngati zimenezi tiyeni tisankhe chitukuko komanso ndalama yakunja iyamba kupezeka china chilichonse muchatamvera abambo Suleiman atiuza china chilichonse chakwera chifukwa ndalama yakwathu kuno yatha mphamvu kale timakula ng'ombe apuchana makakula ng'ombe 300,000 kwacha koma lero akukula 1 million ndiye kodi munthu akupanga business akakule ng'ombe 1 million akagulitsanso 3,000 per kilo ndi chifukwa chake nyama ili pa 15,000 kwacha ndiye munthu wachikulire mtsogoleri ndi kumanama kunena kuti anthu akukweza katundu kuti ine ndilephere akuti daladala akukweza katundu daladala simisala imeneyi ikulephere imeneyi kale chokwera kufuta amene kunena chakudya masika china chilichonse chakwera DPP oye ndiye china chilichonse chakwera chifukwa ndalama ya ku Malawi ilibe mphamvu koma mu manifesto iyi tikangolowa mboma ndalama ya Malawi ibwezeretsedwanso mphamvu zake ndipo ndalama yonso idzipezeka Malawi muno ikabwezeretsedwa mphamvu
mphamvu zake ndiye kuti zinthu zitsika mtengo. Komanso ndalama yakunja ikapezeka kunotu tilibe factory ya fetereza, koma atati amadziwa kokagula fetereza. Ndi chifukwa chake fetereza amapezeka pa nthawi yake, mafumu amapatsidwa makuponi okwanira. Pano mafumu akunyozedwa chifukwa ti makuponi teni kodati gawa bwanji mudzi. Pepani mafumu mwanyozedwa chifukwa chosalandira makuponi okwanira. Koma timadziwa kokapeza fetereza, komanso ndalama yakunja ikapezeka tikapeza fetereza. TPP woye! Komanso ndalama yakunjayo tikatha kukagula mafuta agalimoto. Azibambo athu tusadzigona soko filling station, adzigona nyumba. TPP woye! Ndautumiza message wayona? Nakati manyumbamo. Tawerenga nomo message ndatumiza nomo message. Komanso ndalama yakunjayo ikakhazikitsidwa tikhala ndi mankhwala. Chifukwa tilibe mafakitola akuluakulu opanga mankhwala, timakachita kugula kunja. Ndiyetu atati amadziwa kopita kukagula zinthu ngati chakudya, ngati fetereza. Osatanzatuwa akuti akagula fetereza kutenga ndalama zambiri ati akagula fetereza kubuchana kumakhala fetereza. Aliayi paja tinalakwitsa atenga ndalama zija apita kufamasi kumakhala fetereza. Kwani munthu achita zimenezo ndiye kuti munthu wake akugwira. Kumeneko ndiye timati kulephera. Komanso mujandanena kuti manifesto ikuyankhula dera lina lililonse. Likuyankhulanso kwa iwo ogwira mboma. Anthu ogwira mboma akatha kuti agwira zaka zambiri alandire chamwaka chawo, alandire penshoni yawo, komatu kuyenda pano akuti sapereka chifukwa ndalama kulibe. Zoona zimenezo chifukwa iwo mmene amagwira ntchito pasala lecha amadula nkumasunga. Nanga zili kuti ndalama zimenezo? Ana amasiye akuvutika mwalo moti akatenge ndalama zimene anasiya kholo lawo akuti ndalama kulibe. Pali nzeru pamenepo. Ndiye manifesto iyi yakamba zambiri. Ndiye ife tikudziwa kuti aprofesa akanena zimachitika. Chifukwa choti zimachitika tiyeni mwaunyinji tikavotere aprofesa aloweso mboma. Tikakaona nkhope ya profesa imene tikuidziwa pambali pali chimanga folo tikangoti chongu. Tikakaona nkhope yalipuka ndi chimanga folo tikati bwanji chongu. Tikakaona nkhope yakasera ndi akasera woti ina chimanga folo tikati bwanji chongu. Tikatero ndiye kuti suti yakwana, ndiye kuti akasera akayankhula zofunikira kuno akuzitenga kwa alipuka akuzitenga akupereka kwa profesa. Kuno tikangokhala kunena kuti kwadi kunjaku kulinji. TPP woye! Ndi mawu yawa ndikufuna ndikumemeni nonse kuti pakakangofika pa 16 tikathamange. Chifukwa mashini aja akanena kuti awonongeka. Ndiye tikalawirire zikwanje zathu zochechera tambala zili m'manja tikamudule pakhosi tambala. TPP woye! Tikatero ndiye kunena kuti Malawi iphulidwa pa Malawi amoto.
zinthu zibwerere ngati kale. Ndikufunirani nonse zabwino pa nthawi imene tikuyembekezera pa 16 kunena kuti tikagwire ntchito yotamandika. Ndikuti zikomo chifukwa cha kubwera kwanu, mafumu zikomo, Ambuye akudalitseni. Jabase abusa anatisekulanize mpero aja kuti atitsekere koma mwamva nokati mukuziwa chochitati abusa mutitsekeni pemphero. Akuluakulu pali wina wake MP wopusa kwambiri namukwenya ku parliament amene ankabweresa bilu yokuti atati asayimeso ndi chitsiru amachokera kunoko. Musapangeso mistake. Mukumva inu? Mukumva? Kibibi woye! Ipuga woye! Abusa nipempele. Wale beliseka ndikamwe Mungu watu ambele Mungu mwati sikula basi tukutokoze ni shikapo yangu ya batinakwe mpani kumina yambele kusikona watu taona ndafika kumapedo tume banakwe Mungu watu kuti kakaina afe mgane ganile maka kandikumbuseni kuti pa 16 September tisaza iwale akuti kumbusa kuti chimanga folo jonjo tikaona chimanga folo zazoe kuti akinulo lipuka katisokuleni maka nekizala lengwa tunzanjelanu opeza akwera zisomba ulende anti ukawasokule kuti akabwereni ukafika umwera chokwera kuti sikina sitosita kumene tili ni moyo zonse tingosita mzero da mwisoti yesu yamika. Amen. Lero ndikubwera konko ndibona konko mawa tinisonkhano kuzomba lina lonso ndikubwerera. Mubwereke ndalama mubwereka kale. Okay, chabwino munabwereka bwa. Okay, ndabwereka nyandiwe. Sure. Bana Steve, how are you? Okay, I can see you are fine, Bana. Yeah? What could I say? Finish it, cancel. Tabita. Bana wajambula bino? Ah, wajambula bino ndo wewe. Chonjo ugula weka inayosa mandiguli. Iya, sindiguli ine ndrama yake ndizija. Twende kwa